Phuloni along KFS arlo kesengpon. Karbi atum ta lam arjan amat kepaprangpon asonsi thekponlonglo. Lapen kachihungpon thekponlong. Phuloni constituency kaparlo Harmon Club along Karbi Film Society atum pen chepatirpiponsi Vosik niphai 29 arni analo porphai 11 apor malom pen mei kangnipon. Bangso amei kangnipon nangkok ke Phuloni along ta Karbi Film Society aro dovek nangji pu kamathapon ateng pensi pini pusi aro sengpon. Bangso amei along KCS ameiphu Jiten Rongphar pen mei chepahemumpon amei along alohi aman pen kachetongdun Dilip Bey, Babu Rongpi, Sabina Teronpi lapen pini an atum chetongdunsi mei ardipidunlo. Mei along chethanpon lake Karbi film atum ta ansose mate Karbi Anglong pen angtan anta Karbi lam arjan Karbi apindeng pen chenglok pachethangdunji aphansi kemangpon puta pachinipon. Lapen non kevangji Karbi Youth Festival Sertalin kechok ahut ta KFS atum pen pachethangponji. Lapen Karbi Festival aphrang KFS atum pen isi lun kelunbom atum pini an dolo. Bonta keklangkle atum dopiklang, lasi latum aphan isi panong pisi isi karaoke pu lun chepate padoponji pusi pachinipon. Anparta bangso along ase keme atum an aphan kangvai padoponsi nong-e sitame piponji pusi pachinipon. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo arat atum an sitame bangso avarsai nangcho-endun tha puta pachiniponthu. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Te aphrangsi neli ahin pen la media korte ingjir atum aphan, nangtum aphan aphrangsi nelitum Karbi Film Society Central Committee ahin pen nangtum aphan kardom pajir-iklo. Jasemet pet nelitum pini ladak Phuloni ahavar bangso kevang abang ke lahelo, Karbi Film Society Central Committee ahin pen kacheparaipon ateng Karbi Anglong arlo lapen anpar sita angtan an sitame atok ano mate pirthe adang Karbi alam arjan labangso kepachethangdunji, Karbi apindeng sumpot lapen Karbi a-culture ansose pirthe adang along kepachethangdunji aphansi labangso kabor-ipon ajoinesi pini ladak Phuloni ahavar along sitame nelitum Karbi Film Society pu ladak kesengponlo. Jasemet ke lahelo isi aro asonlo labang ke, lason thakthaksi nelitum Karbi Anglong along ahomosti tin mate ahavar tin sitame nelitum labangso sengponbomlo lapen sengpon patang-etji lalo. Jasemet isi akemangponthu abang ke lahelo Karbi Anglong atok ano kedo la artist atum aphan, lun kelun atum aphan, kecheparjan abangphu bangphi atum aphan lahaihui pen nelitum chingki chethanlong lapen chingrum-et pen isivet a-platform along nelitum labangso dorapet pen keklem thekji, Karbi akhei aphan, Karbi a-culture aphan, Karbi apindeng sumpot ansose pirthe adang along kepachethangpon thekji aphan eklaivet pen klemponsi paprangponji pu laso kamathaponsi pini nelitum labangso asai angdeng abang ke dengponbomsi klemponbomlo. Lasi ephrang kevangjilang sitame nelitum kaprek kaprek asai sitame nelitum dengponji, la ingdeng 50 mate Sertalin Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ningkan 50 kechok Sertalin ketalon amen pen nelitum la Karbi Film Society pen sitame Karbi Anglong adang atok ano sema sitame kepachethang amo sitame nelitum dengponji, sosong thang angdeng, asai angdeng tin nelitum KCS pen cherapsi, KCS pen bidi sore nelitum chepachoisi, asitin sitame nelitum klemponji. Non kadokave aphanta nelitum choningrilo, pachinilo, Karbi Film Society ahin pen non hetjong amarlo nelitum kedengponji lake lun kelun mate non alom penang an isi lun kelun kecharli atum kejoi-ik kedo, lake karaoke pu track pen lun kelun. Labangso kachepate abang nelitum Karbi Film Society ahin pen la KYF Golden Jubilee labangso ketalon amen pen mate kepachethang amen pen nelitum Karbi Anglong adangpi aphan nelitum labangso asai angdeng abang nelitum dengponji.